Lemonn Travay. Pran legzanp lo en travayer ki determinen pour son demen. Oditer Radio Sesel, ankor enn fwa, se Michel Barreau ki rezwenn nou dan en lot progranm Lemonn Travay. Ozordi dan nou progranm, se Msye Rodney Bibi, ki zofisye lanplwa kot Minister Lanplwa e Zafer Sosyal, e osi Madanm Simone Malbrook, ki en asistan zofisye lanplwa dan menm minister, ki pou abord lo size redundancy dan Minister Lanplwa e Zafer Sosyal, ki nou de envite dan nou progranm ozordi. Pour konmanse, Msye Bibi e Madanm Malbrook, redundancy, parey nou konnen, i en mo ki nou'n tande souvan depi konmansman lannen, e osi tou resaman la avek sa 11 pilot ki'n fek ganny aret fer travay Air Seychelles, sa i sitiasyon ki'n afekte bokou fanmir e ki'n kree bokou lensertitid parmi plizyer travayer. E pour demar nou progranm, Msye Bibi, pour benefis bann oditer ki pa ofe avek sa mo redundancy, kwa ki nesesit pour annan bann ka redundancy malgre ki lekonomi in repran son souf? Michel, zis pour eksplik sa prosedir, se en prosedir negosyasyon ki pran plas. E sa i arive apre ki en laplikasyon in ganny fer. E provizyon dan lalwa, e si nou pe koz strikteman lalwa 1995 la, an referans seksyon 51, a premye dir ou, sa prosedir pran plas letan en biznes pe aret son loperasyon an antye, ouswa par bout, nou kapab dir sa, an referans avek seksyon 50. Be letan en biznes si oule sispann son loperasyon an antye, ouswa par bout tanporerman, an referans avek seksyon 48 N, se letan en biznes pe rekonstri petet son loperasyon, avek bi sertennman pour rekonstri, ouswa pour anmenn plis lekonomi dan son biznes, ouswa petet anmenmtan fasilit e fer son biznes vin pli efikas. E de, se letan i annan lentrodiksyon nouvo teknolozi dan biznes. Zis an pasan, i enportan dir, pour dir sa enn pa ti tro popiler, me selman avek COVID-19, lenpak lekonomi, nou'n vwar pour dir ozordi sa in vin en relevan. Madanm Malbrook, ou le met en pti pe plis lekleraz lo sa size? Non, mon krwar Msye Bibi in fini kouver sirtou anba sa seksyon 51, akoz li, parey nou dir, en lanplwayer avan i deside pour li fer arete sa bann travayer, i pou bezwen annan sa bann sirkonstans anba ki i pou fer sa bann travayer arete. Akoz sa osi enportan, ler sa zofisye pe fer sa meeting, pour li kapab konnen si sa laplikasyon ki'n ganny fer, parey si dizon in dir ki ou pe fer mwan arete akoz ou'n sispann ou loperasyon, swa antye, ouswa part ou loperasyon, ou pou bezwen demontre sa zofisye osi si sa i leka dan sa landrwa travay, si sa ki ou pe dir. E zisteman, soulinyen en pti pe dan kad Sesel, anba ki sirkonstans e kriter ki plizyer endividi in ganny fer redundant? Avek sa, si nou pe pran actually avek sa pandemik COVID-19, bokou lanplwayer pe servi C, OK, zot pe rekonstri zot biznes, e pour zot fasilite amelyorasyon pour fer li vin pli efikas. So, zot bezwen, ki nou pe dir, redwir zot travayer, zot lafors travay. E Msye Bibi, ki kantite bann ka redundancy, plizoumwen, i en strategic move lo lapar bann lakonpannyen, avek bi, byensir, pour vin pli efikas avek mwens travayer? Petet pour reponn sa, Michel, mon krwar mon ava dakor avek ou ki i en move stratezik. Parski apre tou, letan ou dan sa lemonn biznes, antan ki anplwayer, ou napa ditou rezon petet pour perdi larzan. E si zanmen ou war pour dir ekonomikman ou pou napa posibilite pour kontinyelman pey ou travayer, anmenmtan osi soutenir loperasyon ou biznes, i toutafe normal, antan ki anplwayer, pour revwar ou stratezi, revwar ki mannyer ou priyoritiz loperasyon biznes, pour fer sir ki annan enn, vreman plis lefikasite, e de, parey ou sa target i fer provizyon, se anmenn plis resours finansyer dan ou biznes par lekonomi ki ou fer ler ou restriktir ou biznes dan son totalite. Madanm Malbrook, ki mannyer ou panse lenpak COVID-19 in ede pour annan sa bann ka redundancy? Parey zot pou vwar, sa lenpak COVID-19 lo bann lorganizasyon, si oule, lakantite staff, travayer ki sa lanplwayer i annan, i war pour dir avek, i pa pe fer biznes, parey si ou pe get dan domenn tourizm, lannen pase ek boner sa lannen, ou pou war ki bokou staff ti napa bokou louvraz pour fer dan lotel or lezot lenstitisyon. E lanplwayer i war pour dir i en burden pour li kontinyen keep the same amount of staff. So, se sa ki zot deside pour redwir zot staff. Pour zot kapab, pour zot biznes kontinyelman run, akoz ki fer, i pou napa zis sa staff resours li. I pou annan, akoz sa biznes osi annan bann lezot resours pour li, parey son bann loan, son bann lezot keksoz pour li fer. So then, si i pe keep menm kantite staff, i pa pou kapab sirviv. So, se sa ki ou war i pou bezwen redwir sa amount of staff pour li kapab kontinyelman run son biznes. Petet pour azout avek sa ki Madanm Malbrook pe fer sorti, i pa tou anplwayer petet ki annan menm defi. Me selman zis an parantez, mon krwar lamazorite lanplwayer ozordi ki annan en biznes, pour laplipar zot in pran en loan, e mon pou dakor avek Madanm Malbrook lo la, letan i dir ou pou bezwen revwar ou biznes dan son totalite pour permet ki enn, ou kontinyen repey ou loan, parski labank i annan en komitman ki ou bezwen fer avek labank, e labank i demande ki ou obzerv sa komitman. Epi de, ou soutenir, byensir, loperasyon biznes par defi bann expenses ki ou annan, e annan posibilite pour kontinyen pey lezot ou bann staff. Travayer, pa dekouraze. Travayer, pa perdi konfyans. Ena enn zour, i a vin landime. Kot travayer pou trouv so lalimyer. Madanm Malbrook, si nou koz en pti pe dan zot unit respektivman, ki mannyer zot pe deal avek sa bann ka redundancy? Parey ou pou vwar, lannen pase nou ti pe ganny nou plis ka ki boner sa lannen. E boner sa lannen, apartir Zanvye pour mwa Avril, si oule, nou'n en pti pe, nou'n vreman busy, me selman la from Mars an desandan, Me an desandan, in redwir bokou. Nou'n vreman, vreman okipe dan sa bann nouvo komansman COVID-19, kot nou'n ganny nou en bon pe ka redundancy dan Minister, parey, petet akoz nou pa'n vin avek statistik osi, nou ti'n kapab dir ou lakantite, me nou'n ganny nou bokou, e Minister in kapab deal avek tou sa sitiasyon, parey ou pou vwar dan laplikasyon, i kapab ganny aprouve, ouswa i kapab pa ganny aprouve, sa ler zofisye pe ekout sa case li menm, e sa determinasyon ki ganny donnen, prezan sa lanplwayer, li si i pa satisfe, ouswa travayer, toulede parti zot pa satisfe, e zot kapab fer apel zot case, si zot pa satisfe avek desizyon. E parey tousala i annan bann time frame, sirtou redundancy, toultan i annan son bann time frame spesifik li. Se sa ki nou dir sa lanplwayer, li i annan son time frame pour li vin fer son redundancy. E nou osi, ler nou pe ekout sa case, nou annan nou time frame ki lalwa i permet nou pour nou kapab azir lo sa case, donn desizyon. Msye Bibi, ou le azout enn de mo lo la, e osi en pti pe ki bann mezir ki zot pe pran dan zot unit pour facilitate sa prosesis? Well, mon pou azout en pti pe avek sa ki mon koleg in deza dir. Pour fasilit sa prosesis, mon krwar i annan en form pli senp ki'n ganny devise e in ganny mete lo website pour fasilit sa prosesis. Vedir bann lenformasyon ki nou demande avek bann anplwayer i pli senp, i pli efikas, pli vit, e i pli fasil pour bann anplwayer ranpli. Parey Madanm Malbrook in dir, i annan sa prosesis letan lanplwayer pa neseserman satisfe avek desizyon ki en competent officer in pran pour zot al dan sa prosesis appeal. Me i enportan, Michel, a sa staz, i enportan dir ki sak redundancy, son konponan i diferan avek kanmarad, e son lenplikasyon ladan, par lefe sa ki ganny prezante osi i diferan. Nou, konman competent officer, nou la zis pour fasilit sa prosesis e fer sir ki bann negosyasyon ki pran plas, i ganny rekorde, e letan determinasyon i ganny fer, i enn ki satisfer lanplwayer ensi ki travayer. Be, Madanm Malbrook, ki en pe bann defi ki zot in rankontre, parey ou'n dir, i annan kekfwa bann anplwayer, kekfwa ki pa satisfe, ki bann defi ki zot in rankontre dan sa prosesis? Annefe, pour rezon sa COVID-19, wi, nou, parey ou pou war, i annan bokou travayer i war zot fristre akoz lefe ki, actually, lo labour market, ti napa sa kantite louvraz avan, e kot bokou landrwa ti pe met dimoun deor. So, sa travayer, li ki, ler i ganny fer redundant, i war li kot i pe perdi son travay. Me selman par kont, an swivan sa redundancy li, i annan serten benefis osi ki al avek. So, sa lanplwayer i devret ki ler Minister in aprouv sa redundancy, i donn li, i dir li kwa ki anba la i annan pour li pey sa travayer, ok? I annan son bann benefis ki anba lalwa i fer provizyon, parey i annan konpansasyon, i annan notis, i annan konze, e bann lezot keksoz parey overtime or PHC, pou konpran. Sa osi, i ganny fer package ler zot fini ganny fer arete, i ganny peye. Me selman par kont, i annan travayer pe dir ou, kan zot pe ganny peye, still pour zot, zot abitye travay. Konmsi zot war sa pour zot, i en defi akoz zot in perdi en louvraz. Me selman, nou, nou fer sir ki sa travayer, li, i devret pe ganny peye, e la, si lanplwayer pa pe met sa ki lanplwa i dir, nou kapab pourswiv sa lanplwayer osi, konsernan sa, si i pa pe pey sa bann travayer. Ok. I enportan pour dir avek bann travayer ki pe ekoute, ki layoff, defwa mon krwar dan lepase in koz lo layoff, ki layoff i diferan avek redundancy. Akoz ozordi zour i annan serten anplwayer ki pe pran layoff konman redundancy, which is not the case. Alor, i enportan ki zot konpran pour dir layoff i diferan avek redundancy. Lanplwayer, a nenport ki moman ki santi i anvi fer layoff, i kapab fer. Me selman i ankor en prosedir ki bezwen vin fer kot Departman Lanplwa. Ok, i vin zis parey sa prosedir redundancy, i osi fer parey. Me selman li, en layoff, li, i en konsiltasyon ki ganny fer dan lespas 3 zour ki apre ki nou ganny sa laplikasyon, e li pli vit ki redundancy. E i annan, si ou le, sa zofisye i annan li 14 zour pour li donn en determinasyon. Prezan dan ka kot sa lanplwayer pou fer layoff, li si ou le, i pou bezwen, si i war pour dir son biznes pe fer renovasyon, par egzanp, i pou en peryod 3 mwan, akoz sa layoff i en peryod 6 mwan i donn ou, apre si ou santi 6 mwan in pase, ou bezwen reapply. So, si ou pe fer, la par egzanp, ou pe fer renovasyon ou landrwa, ou war pour dir ou bezwen lay off ou bann staff pour en peryod letan, me selman sa bann travayer i kapab ganny peye swa lanmwatye zot saler, ouswa zot kapab dir, be ok, ou kapab pran ou konze, i pas, ou pran ou konze pour ou reste kot ou, me selman ou pa pe fizikman travay. Konmsi sa i pran negosyasyon li osi, me selman depandan sa lanplwayer, sa travayer avek en zofisye lanplwa. Apre sa, en determinasyon osi ganny donnen lo la. I pour diferan sirkonstans. I pa zis pour renovasyon, ouswa si sa lanplwayer i parey ou saler osi, i pe dir ki napa biznes, mon pa pou kapab donn ou ou saler, mon dir, be ok, nou ava gete, si mon kapab donn ou 50 poursan ouswa 25 poursan ou saler, sa osi i en negosyasyon between sa toulede parti avek sa zofisye lanplwa la. Me selman par kont, apre en desizyon pou bezwen ganny donnen lo ki poursantaz saler ki nou pou agree, si lo 50 ouswa si lo 60. Lamalsans ti dan son kote. 5 minit, li finn fer detor. So patron la, li napa konpran. Matière in perdi, enn mari foti. Toulezour, li ganny koze kouyon. Li bes so latet, li mazin so zanfan. souliny en pti pe kwa ki zot bann kriter ki zot servi pour determin en ka redundancy? OK, parey nou dir, sa lanplwayer li, ler i pe submit son form laplikasyon, i pou bezwen donn nou rezon akoz i pe fer sa terminasyon, i bezwen donn nou lakantite travayer ki pe ganny afekte, i bezwen donn nou laz, lokipasyon, konmsi lokipasyon ki sa dimoun pe fer, dat konmansman travay ek saler sa bann travayer. Aprezan, i bezwen dir si sa determinasyon i relye avek aktivite dan sekter spesifik, i bezwen dir nou dan ki sekter dan son lorganizasyon ki pe fer sa redundancy. Apre, kriter i ganny servi pour akoz ki ou pe selekte en group travayer, me non pa sa lot group. Konpran? Sa lanplwayer pou bezwen donn nou. Prezan nou, ki nou fer, ler nou ganny tou sa bann lenformasyon, apre i bezwen donn nou son establishment list dan whole landrwa travay, kot i annan tou son bann travayer. Prezan ler nou, nou pe ekoute, of course, nou bezwen ekout sa lanplwayer, sa lanplwayer bezwen dir nou pour ki rezon ki li pe fer sa redundant. Apre osi, sa travayer osi pran son sans pour li swa deny ki sa lanplwayer in dir, me selman i ganny son sans osi pour li eksplik son lekor si i satisfe ouswa non. So la nou, nou bezwen pran record toulede kote. Ler nou'n fini pran sa record, nou, nou'n ekout toulede. So nou zofisye prezan nou bezwen analiz sa sitiasyon. Ler nou, nou'n fini analize, se la rezon prezan ki nou pou gete si vre sa ki sa lanplwayer pe dir nou, e nou osi nou annan bann lenformasyon, kekfwa de ler lanplwayer, zot war pour dir sa pour zot i sansib, kekfwa ki zot pa le donnen, me selman zot pou bezwen donnen si nou, nou bezwen. Si nou war bann lenformasyon dan meeting i pa'n ase pour nou, so nou kapab retourn back kot sa lanplwayer, nou demann li plis lenformasyon lo sa bann travayer, e la nou, nou pakte sa, tousala ansanm, nou fer en desizyon. So sa, parey mon pe dir ou, sa desizyon, i annan moman kot nou refize aksepte sa redundancy, ouswa nou dir wi, nou aksepte, sa redundancy ganny aprouve. Bann kriter diferan dan sak bann laplikasyon redundancy ki ganny fer. E parey mon koleg in dir, nou bezwen pran sa an konsiderasyon. E an menm tan osi, mon krwar i bezwen annan tout en ledikasyon pour bann anplwayer. Akoz avan ki nou pran en desizyon, nou bezwen fer sir ki sa desizyon alafen lazournen i en desizyon kredib. Se pourkwa nou annan konman devwar pour demann bann lenformasyon. E nou annan en pouvwar konman competent officer anba seksyon 74, parey Employment Act i fer provizyon, Employment Act 1995. E dan lefe kot serten anplwayer pa donn nou sa bann lenformasyon, malgre i sansib, nou konpran i sansib, me nou demann sa pour permet nou pran en desizyon ki, enn, parey nou fer sorti taler, i kredib, i fair pour toulede parti, e an menm tan i reflekte byen alafen lazournen. E zis an pasan, mon anvi dir avek bann anplwayer, zisteman, ler nou lo radyo la, ki si zot pa comply, i en lofans, parey seksyon 76 i fer provizyon, e i annan serten penalti ki zot pou sibi in the long run, letan zot pa donn nou sa bann lenformasyon. Me pli ki zot donn nou sa bann lenformasyon, i fasilit sa prosedir pour al pli vit. E alafen lazournen, i permet nou donn en desizyon pli vit osi. Eski dan lepase, Madanm Malbrook, zot in rankontre sirkonstans kot bann lanplwayer pa'n comply e osi kot zot in reziste en pe bann kriter ki zot pe demande? I annan de kategori. I annan moman kot lanplwayer i fer zot prosedir, ler nou demann zot lenformasyon, andeler zot en pe retisan pour donnen, me selman apre zot konpran, zot donn nou pour nou kapab donn en determinasyon. Me i annan osi lanplwayer pa comply ek sa prosedir, i kapab sa lanplwayer i ekri mwan en let, i ekri son travayer en let, i dir, be mon pe fer ou arete, rezon akoz mon biznes pa profitab. E si ler sa travayer i vin kot nou, nou war pour dir sa rezon ki'n ganny terminate, i pa devret ganny terminate, ganny fer koumsa, nou pou fer sa lanplwayer fer prosedir ki bezwen fer sa dimoun redundant. Akoz rezon i kler dan son let pour dir rezon redundancy ki'n ganny fer. E sa lanplwayer pou bezwen fer sa prosedir. Msye Bibi, eski en dimoun i kapab ganny fer redundant malgre sa louvraz i ankor an egzistans dan sa lakonpannyen? La, mon pou dir, dan lepase, in annan serten sirkonstans, Michel, kot sa kestyon in demande, in pop up. Normalman, mon pou dir, a mon opinyon, mon pou dir sa i pa devret leka. Ou pa kapab annan en pos, me selman ou pe fer redundant en dimoun ki deza dan sa pos, si ou pa pe aboli sa pos alafen lazournen, ou konpran? Byensir, i annan bokou, bokou lanplwayer ki donn plizyer rezon pour sa. Me zis pour reponn ou kestyon, mon pa krwar ki en dimoun i devret, parey ou'n fer sorti, ou pe fer redundancy, me selman sa pos i ankor la. Me selman nou vreman debrouye konman sa unit. So, mon pou kapab dir, wi, nou'n make it pour sa lenpak COVID-19, kot nou ti annan bokou ka, e nou'n kapab make it pour nou fer tou nou bann desizyon aler. I pa toultan fasil pour meet tou deadline, depandan lo how bann lanplwayer i korpere. Me parey mon'n fer sorti taler, pli vit ki bann lanplwayer i korpere, pli vit ki nou travay lo bann laplikasyon ki vini. E mon krwar Madanm Albro ki'n osi dir, avek debrouye ki nou debrouye, nou'n kapab ziska prezan kit nou latet par lao delo e deal avek tou bann case redundancy ki vini, parey letan i fer provizyon. E eski i annan okenn lentrodiksyon bann nouvo mezir ki'n ganny met an plas pour mitigate lenpak redundancy? Pour le moman, nou napa sa prosedir pour mitigate. Parey nou pe dir redundancy, sa lanplwayer, ler i vwar pour dir i annan sa nesesite dan son lorganizasyon, i meet sa bann kriter ki lalwa i dir, li pou bezwen fer son laplikasyon kot Minister. E nou, nou pou vwar si, avan nou fer sa meeting, nou pou vwar si sa lorganizasyon, son kriter i tonm anba redundancy. Akoz i annan bann lezot bout lalwa osi ki i kapab tonm anba la, me i pa tonm vreman anba redundancy li menm. I annan serten anplwayer ki pou rod fason si oule pour esey abiz sa provizyon de lwa. Me nou, konman zofisye, letan, parey Madanm Albro ki'n fer sorti, nou ganny en laplikasyon, nou tret li avek tou fairness, parey tou redundancy ki vin a nou latansyon, parski nou annan en guideline ki nou, personnelman, nou bezwen swiv, en. Nou annan en guideline nou bezwen swiv e nou fer sir ki nou swiv sa guideline, zisteman pour evite ki alafen lazournen, nou ganny dir nou pa'n fer. Akoz i annan serten lakizasyon ki vini dan lepase kot lanplwayer i dir ou petet ou'n favoriz en pti pe plis travayer, ouswa travayer i dir ou, i krwar pour dir ou'n favoriz en pti pe plis lanplwayer. Nou fer nou mye posib pour annan en balans avek sa ki pe ganny dir, pe ganny negosye, e fer sir ki ler nou fer sa determinasyon alafen lazournen, i reflekte, si oule, byennet lanplwayer ensi ki travayer. Travayer, pa dekouraze. Travayer, pa perdi konfyans. E dan en zour, i a vin landime. Kot travayer pou trouv so lalimyer. Travayer, pa dekouraze. Travayer, pa perdi konfyans. E dan en zour, i a vin landime. Kot travayer pou trouv so lalimyer. Madanm Babouk, nou kapab asize pour koz longman lo sa size, me selman letan pa permet nou. Pour terminen, ki mesaz ou ti a voudre pas avek bann lanplwayer, travayer egalman, lo size redundancy, osi oditer, ki souvandfwa zot tann sa mo aparet dan bann zournal, ouswa lo televizyon, menm lo radyo osi, en pti pe lo redundancy e ki mannyer zot vwar bann anplwayer i devret pran plis ka lo sa kote redundancy. Pour bann anplwayer, parey nou dir toultan, zot santi zot annan sa bann prosedir pour fer. Si zot pa asire, toultan nou dir zot call. call, rod advice. So, si zot merit fer prosedir redundancy, lanplwa pou advise zot kwa ki zot merit fer. Prezan, ler zot in fer osi sa prosedir, toultan nou dir zot pou bezwen comply avek sa ki lalwa i dir. Wi, parfwa i annan lanplwayer i fristre akoz toultan i annan moman kot lanplwayer i krwar i annan rezon, i kapab, si i anvi pous en dimoun, li santi i kapab fer li akoz son biznes i pour li. Me selman toultan nou dir tou keksoz i annan lalwa ki ganny kouver anba la. So, pour fer keksoz fasil, sa lanplwayer i fer son prosedir, sa travayer osi i ganny son sans defann son lekor, e desizyon i ganny donnen. Akoz si prosedir pa ganny fer, akoz redundancy, si sa prosedir pa ganny fer, i annan son pinisyon anba lalwa ki ganny donnen si zot pa pe comply avek sa prosedir, akoz i en prosedir ki ou pe gete si oule, i en pe serye anba lalwa travay li menm. Msye Bibi? Mon krwar mon koleg in kouver tou, parey in fer sorti. Mon pe lans en lapel avek tou bann anplwayer ki pe ekout nou la mentnan. Silvouple, fer sa provizyon parey in pe dir, enn pour fasilit zot menm dan sa prosesis, ede evite ki alafen lazournen serten mezir legal i ganny pran avek zot, akoz taler mon krwar mon koleg in dir, i annan serten redundancy, mon apel sa bann redundancy klandesten, kot zis ou pa fer laplikasyon, ou zis fer en travayer aret travay, e finalman se sa travayer ki vin kot Minister Lanplwa pour vin fer en konplent kont ou, ki apre i met ou dan bann serten difikilte letan bann enforcement i bezwen ganny fer. E zis an pasan, an referans avek sa ki mon koleg in fer sorti, penalti anba seksyon 77 i serye, e enn bann fixed penalti ki annan, pour serten lofans i 20 000 e pour lezot i 40 000. Zis petet pour evit sa, mon pe ankouraz bann anplwayer, parey mon koleg in fer sorti, vini aprose, nou pa zot lennmi, nou zot zanmi, parski nou osi nou anvi fasilit zot dan demars pour fer sa prosesis fasil. E lo sa not, nou ava remersye zot pour partisip dan nou progranm Lemonn Travay pour sa mwan. Ti en plezir pour zwenn zot ozordi pour nou progranm Lemonn Travay ki abord lo redundancy pour sa mwan. E nou ava remersye Madanm Simone Malbrook e osi Msye Rodney Bibi pour zot partisipasyon dan nou progranm. Michel, en plezir pour avek ou bomaten, e in osi en plezir pour reponn ou bann kestyon. OK. Michel, nou dir ou mersi pour moman ki nou'n pas ansanm. So, nou pe look forward kekfwa en zour nou a ganny en lot progranm. Me selman, mon anvi dir bann travayer, mon krwar bokou travayer Seselwa konmela i konn zot rol, zot konn lalwa li menm, akoz konmela tou pti keksoz ou war travayer i call, i verifye, e nou pou dir sa bann travayer kontinyen, si zot ganny en keksoz dan zot travay ki zot pa konpran, zot pa asire, Departman Lanplwa i la pour zot. Lemonn Travay. Pran legzanp lo en travayer ki determinen pour son demen.